Hello and welcome to this online service, which is partly in English and partly in Gaelic. Just a few weeks ago, the congregation of St Columba Gaelic Church here in Glasgow became linked with the congregation of Blort Hill, whose building they've been sharing for some time. They've also been sharing me for the last few years, but with the linkage I became the minister of St Columba's instead of just their interim moderator. So, together we're heading into the future and discovering how God might be wanting us to develop a ministry and outreach to the city of Glasgow which involves the Gaelic language and culture. Perhaps our biggest challenge is that we no longer have a supply of Gaelic-speaking ministers or worship leaders. Many young people are learning Gaelic language, and that's great, but still the numbers of families who use Gaelic in everyday conversations is in decline, and of those, an even smaller number have a live Christian connection. So to find a Gaelic preacher among what is effectively a minority of a minority is a great challenge. But we pray that God is working even now to call people to this exceptional ministry, which is so full of potential. And right now, we do what we can. Most of our in-person services in the church on a Sunday are a mixture of English and Gaelic, and that's what this online service is as well. In a few moments, I want to share with you a video that the Church of Scotland has produced for Easter, mainly aimed at young people, but something that folk of any age can enjoy. It's a retelling of the story of Easter, from Palm Sunday right through to the crucifixion of Jesus and then his resurrection on the third day after. And it's told through a Lego animation. The movie was made in both English and Gaelic, but of course it's the Gaelic one that we're going to share here. If you want to view the English version later, you can find it from a link which I'll share in the comments. The Easter story really begins with Jesus arriving in Jerusalem on what became known as Palm Sunday. On that first Palm Sunday, he and his disciples were greeted by a crowd of enthusiastic onlookers, welcoming him by waving palm branches and shouting, "Hosanna!" The literal meaning of Hosanna is, "Please save us now," but the word also has a note of celebration, as if to say, "Salvation is here, it's already upon us." As indeed it was, because Jesus was right there on the last leg of his ministry, ready to fulfil the will of his Father, ready to give up his life that others might be saved from sin and death. The people who shouted Hosanna, however, didn't yet know how that salvation would be achieved. They simply welcomed him. And before we hear the whole story, we're going to hear and see the Gaelic version of the hymn Give Me Joy in My Heart. It was translated by Paul MacInnes, and it's got the Palm Sunday chorus, "Sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Gu robh seòthas nam chridhe." 'S e Didòmhnaich Pailm toiseach sgeulachd na Càisge. Chaidh Ìosa a-steach a Ierusalem air aiseal. Dh'èigh an sluagh, "Hosanna! Is beannaichte esan a thig ann an ainm an Tighearna." Chrath iad geugan pailme agus sgaoil iad an còtaichean air an talamh. An ceann beagan làithean, ghabh Ìosa agus a charaidean biadh na Càisge còmhla. Thuirt Ìosa gum brathadh aon dhiubh e, agus bha na caraidean fo uabhas agus brònach. Bhris Ìosa an t-aran agus thuirt e, "Seo mo chorp-sa, briste dhuibhse." Ghabh e an uair sin am fìon, ag ràdh, "Seo m' fhuil-sa, sa chùmhnant, air a dòrtadh airson mhòran." Thuirt Ìosa ri Peadar, "Mus gairm an coileach a-nochd fhèin, cuiridh tu còl rium trì uairean." Ach fhreagair Peadar, "Dhèanadh-sa gu bàs còl riut, Ìosa, cha chuir mise còl riut gu bràth." Chaidh Ìosa agus a charaidean a-mach gu gàrradh Gethsemane. Dh'iarr Ìosa orra a bhith a' faire fhad 's a bhiodh esan ag ùrnaigh. "Abba, Athair," ars esan, "tha a h-uile rud nad chomas-sa. Mas e do thoil e, thoir an copan seo bhuam, ach chan e mo thoil-sa, ach do thoil-sa." An sin thàinig Iùdas airson Ìosa a bhrath dha na ceannardan Iùdhach. Chuir iad Ìosa an grèim agus ruith na caraidean air falbh. Chuir na ceannardan Iùdhach Ìosa fo chasaid air beulaibh an àrd-shagairt. Ged a bha Ìosa neochiontach, cha do dhìon e e fhèin bho na casaidean brèige na aghaidh. An uair a dh'fhaighnich an t-àrd-shagart dha Ìosa, "An tu am Messiah?" fhreagair Ìosa, "Is mi." An uair sin dh'ìte iad uile Ìosa gu bàs, agus thug iad leadraigeadh dha. Fhad 's a bha Ìosa fo chasaid, bha Peadar gu h-ìosal sa chùirt-lios. Trì tursan chaidh fhaighneachd dha Peadar an robh e eòlach air Ìosa, ach trì tursan thuirt Peadar nach robh. An sin, ghairm an coileach, chuimhnich Peadar mar a thuirt Ìosa, agus ghuil e. Thug iad an uair sin Ìosa gu Pìlat, an t-uachdaran Ròmanach. Bha fios aig Pìlat gun robh Ìosa neochiontach, ach dh'èigh an sluagh, "Ceusa e!" Agus bha eagal air Pìlat. Mar sin, leig Pìlat dha Barabbas, murtair, a dhol saor an àite Ìosa. Chuir iad ròb purpaidh air Ìosa agus crùn de dhròinean. Dihaoine na Ceusta, cheusadh iad Ìosa, le mèirleach gach taobh dheth. Aig meadhan-latha, thàinig dorchadas air an tìr uile fad 3 uairean a thìde. Dh'èigh Ìosa, "Mo Dhia, mo Dhia, carson a thrèig thu mi?" An sin, tharraing e an t-anail mu dheireadh. An uair a chunnaic an ceannard ceud Ròmanach mar a bhàsaich Ìosa, thuirt e, "Gu cinnteach, 's e Mac Dhè a bh' anns an duine seo." An dèidh dha Ìosa bàsachadh, chuir iad a chorp ann an uaigh, agus chuir iad clach throm tarsainn an doras aice. Tràth air madainn an treas latha, thàinig na boireannaich a dh'ungadh corp Ìosa, a rèir cleachdadh nan Iùdhach. Ach nuair a ràinig iad, bha a' chlach air a roiligeadh air falbh agus bha an uaigh falamh. Dh'inns aingeal an naidheachd mhath dhaibh, "Chan eil Ìosa ann an seo, tha e air èirigh bhon bhàs." We live in a world of contradictions. Contradictions that we see all around us. While many in Scotland and the UK live comfortably, even in these times of rising costs, much of our world is in real poverty. While we've an excellent healthcare system, which is still free at the point of use, many in our world have no access to basic drugs and treatment for preventable diseases. And while more than enough food is produced every year to feed the entire world population, millions die prematurely from lack of food or poor diets, at the same time as millions more who live in the advanced economies die from overeating. Jesus' life was a life of crazy contradictions. surrounded by so much love and praise and gratitude from those he'd helped, yet surrounded too by jealousy and hatred and plotting and downright evil. This never more so than in the last week of his life. The contradictions personified by the palm branch waving crowds who greeted him at the start of the week, to be contrasted with the malicious cries of "Crucify him" at the end of it. Where do we stand in this crazy, contradictory world? We would like to think, would we not, that we stand with the righteous and the kindly. We would like to think that as we enjoy the benefits of our National Health Service and as we enjoy plentiful food, complaining even if the shops run out of tomatoes for a week, that we also have a thought for the sick and the hungry and the poor and a resolve to do something practical to help them. We like to think that had we been alive 2,000 years ago, we would have found our natural place in the crowd that sang Hosanna and not in the crowd that yelled, "Crucify him." But the worrying thing is that many commentators suggest that the two crowds were composed of the same people. So much changed in a week. Where would we have stood if we'd been there? What is it that beguiles ordinary, decent people to compromise their values and conspire with evil? How could we resist doing the same? In the Old Testament, the prophet Isaiah paints a picture of the suffering servant of God, in writing that is often taken to prophesy the suffering of Christ. This was the servant who would not be disgraced because his sovereign Lord was helping him, who set his face like flint, sustained when weary by the word of the Lord. So strengthened by God's supportive presence, we too can make our journey through the clamour of Holy Week, knowing that he who vindicates us is very near. So strengthened, we can make our journey through life, assured that evil will not have the last word, though it may seem to do its mischief from time to time. So strengthened that even when we fear that death draws near us, yet life, so very much more abundant, is just around the corner. The glory of Jesus, the glory of God, is found in how God has entered into our contradictions and has taken upon himself the death that should be ours. The glory of God, the glory of Jesus, is how he is raised on a cross and death cannot hold him. Even raised on a cross, he is soon after raised from the dead. This is the Easter story. This is the story of a loving God who gave his life for us all. Let us pray. Jesus knew as he entered Jerusalem, to the shouts of the people, that he would be rejected and killed within the week. From the beginning of time, his death was written upon the heart of God. Jesus knew, as his people called out to him for salvation, that they would also call out for his death. Help us, Lord God, to walk serenely through Holy Week, our eyes fixed resolutely on Christ, knowing that he who vindicates us is near. In the contradictions of life, help us to face the challenge and submit to Christ and call out his name and seek his forgiveness for all our wayward thoughts and evil deeds, and find salvation through him alone, through the same Jesus Christ, our Lord. Amen. shield you in the valleys. May Christ aid you on the mountains. May the Holy Spirit bathe you on the slopes, in hollow, on hill, on plain, mountain, valley and plain, the blessing of God, Father, Son and Holy Spirit, rest upon you and remain with you all this day and forevermore. and then we go and get dinner. Oh, yeah, we forgot the cake. Have you ever ventured into Sparkburgh? Yeah, we have. Aye. Come.